Pamiarsa, Bali miwah Buleleng pamekasnyane sampun ngranjing sasih Saba. Ri sajeroning ngemit kelestarian palemahan miwah genah witning toya ring Buleleng, kamargiang pangupaya nandur taru ring Alas Wanagiri, Kecamatan Sukasada, Kabupaten Buleleng. Ring tengahin panincapan pabuat air baku miwah akehnyane palemahan sane rusak, Perusahaan Daerah Air Minum Sejebak Bali nugesang indik mabuatnyane parikrama antuk nandur taru pinaka silih tunggil pangupaya becik ngemit debit wiwitning toya ring ulu, nglintangin nandur taru makudang-kudang soroh inucap, kaptiang wewidangan tangkapan air kantun sida karaksa becik. Kawasan hijau hutan Wanagiri, Kecamatan Sukasada, kajudi dados genah nandur taru, pinaka cihna kasumakenan Perusahaan Daerah Air Minum ring sajeroning ngemit kawentenan genah witning toya ring Bali. Hutan Desa Wanagiri itu merupakan hulunya dari sumber-sumber air yang ada di bawahnya. Buktinya di kawasan itu kan di bawahnya itu banyak ada air terjun, ya. Banyak ada air terjun di situ. Hutan Desa Wanagiri itu sebagai hulu daripada Tukad Nangka yang muaranya ada di Tukad Banyumala. Nah, itu merupakan sumber air dari tentunya dari tujuh desa yang ada dari jalur sepanjang sungai daripada Tukad Nangka itu. Made Lestariana ngwewehin, tios pemerintah kabupaten, kramane taler tedun nyarengin nandur taru ring wewidangan genah witning toya, mangdane sida karaksa becik yadiastun nampenin sasih panes. Yasri Yuli, Bali TV.